Silahı indir. Kadını bırak. Buradan çıkamazsın. At silahını! Sen ne yapıyorsun? Son kez söylüyorum, at silahını! At! Silahları atın yoksa kadını öldürürüm. Şimdi sıkarım kafasına, at silahını! Bravo Sarı. Pam pam. Bırakır mısın beni? Son kez söylüyorum, at silahını! Bırak beni. Bırak. Birader bakar mısın? Birader. Geç şöyle. Geç şöyle. Geç! Tam 10 dakika içinde sana tarif edeceğim kapalı otoparka geleceksin. Tam 10 dakikan var. Geciktiğin her dakika için birini öldürürüm. Kaparda. Yürü! Geç! Yürü, bin arabaya, yürü! Anahtar! Adımını atan olursa öldürürüm kadını. Sadece 9 dakikan kaldı sarışın. Unutma, geciktiğin her dakika için birini öldüreceğim. Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden? Cüzdanını ve telefonu arabadan dışarı at. Ne olursa olsun başaramayacaksın Çolak. Göreceğiz.
Avcı! İyi misin? İyi misin lan? Kaçtı. Nereye? Aşağı. Keşanlı yürü. Hepinizi geberteceğim lan! Gelin! Korkmayın gelin! Hepinizi temizleyeceğim lan! Hepinizi! Korkmayın! Gelin! Her yere baktım. Kaçmış namussuz. Hayır başlayacağım ya. Nereye kaçar oğlum ya? O çoktan tüymüştür. Yürü gidelim dayı oğlu. Komutanım. Türk askeriyiz. Dayanın çocuklar. Dayanın geldik. Kıdemli Çavuş Cevdet. Özel kuvvetler personeliyiz komutanım. Ne oldu? Kim bunlar? Bunlar sığınmacılar. Komutanım, yardıma ihtiyaçları var. Çok acil bir helikopter çağıralım. Tamam. Hemen haber verelim. İçeri geçin siz. İnsanları içeri alalım. Komutanımız dışarıda hala çatışıyor. Bizim gidip onu bulmamız lazım. Bu halde nasıl çatışacaksınız? Halimizde bir şey yok. İdare ederiz. Aşık. Erdem Yarmayım'a haber verelim. Emredersiniz komutanım. Güzel. En üst kata çık. Yavaş ol ya. Öldüreceksin bizi. Sıkı tutun. On. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Yetiştin sarışın. Şimdi paketi minibüstekilere ver. Bu ne lan? Şimdi yavaş yavaş arabadan ineceksin. Yavaşça. Dediğimi yap. Kulaklık. İletişim için. Kim var lan orada? Kim var lan?
Avcı? Komutanım. Adamı buldunuz mu? Ama merak etmeyin artık güvendesiniz. Kapat, kapat! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Buraya kadar Çolak. İn arabadan! At silahını! İn arabadan! At silahını! Dön arkanı, dön. Bırak silahını! Yardım edin. Bırak silahını! Yardım edin. Kaçırdı beni, öldürecekti. Tamam, tamam. Aç bacaklarını! Allah Bana bak, şu kahretsin arabaya bak. seni. Bak şu arabaya. Hayvan herif. Dön. Yanlış yapıyorsun, al şu arabayı. Bak açıklayacağım, al şu arabayı. Yanlış yapıyorsun. Kes sesini! Polislere silah çekmişsin sen! Allah kahretsin. Aga nereye kayboldu ya? Kadını da aldı gitti. Kesin Çolak yaptırdı. Kansız herif. Avcı duyuyor musun beni? Avcı beni duyuyor musun? Duyuyorum komutanım. Polisler beni aldı, Erdem Yarbay'ıma haber ver. Tamam, siz nereye gidiyorsunuz? Gelelim biz de. Aydan Hanım'ın evine gidin. Çolak vazgeçmeyecek, çabuk ol. Emredersiniz. Taksi! Kimle konuşuyorsun sen? Bu ne? Yürü! Aç kapıyı, aç. Beni buldular. Kaçmak zorunda kaldım. O kadını bana getireceksin. Beni duydun mu? O kadını bana getireceksin. Merak etme. Bir planım var. Ne demek zafer yok? Ne demek? Komutanınızı nasıl yalnız bırakırsınız? Komutanım biz bırakmadık. O gönderdi. Siviller vardı. Sivillerin durumu nasıl? Bir iki tanesi kötü durumda. Müdahale ediyorlar. Gidip Zafer'i bulup gelin. Ölü ya da diri. Komutanınızı bulacaksınız. Komutanım. Dilim varmıyor ama adamlar kalabalıktı. Şehit olduysa da naaşını bırakmayacaksınız. Buraya ya öyle gelin ya da hiç gelmeyin. Bu kadar mısınız ha? Başka yok mu sizden? Elinizden gelen bu mu?
Ben daha yeni ısınmıştım. Yeni havaya giriyorduk. Komutanım, Ne oldu Hasan? Ateş Başçavuş. Söyle Ateş. Komutanım burada ortalık fena karıştı. Orada da mı karıştı? Ne oldu? Yavuz Üsteğmen'imi polis aldı komutanım. Neden? Çolak içeriye adamını sızdırmış. İnsanları öldürmekle tehdit etti. Yavuz Üsteğmen'im de Aydan Hanım'ı kaçırmaya kalktı. Allah kahretsin. Her tarafta bir problem. Tamam. Siz komutanınızı yalnız bırakmayın. Ben ilgileniyorum. Tamam komutanım. Yavuz Üsteğmen'im şey dedi. Aydan Hanım'ın evine gidin. Ve herhalde kocasına bir şey yapacak diye korkuyor Çolak. Tamam. Öyle dediyse öyle yapın o zaman. Bakın ben silahlı kuvvetler mensubuyum. Kim olursan ol kardeşim. Kadını kaçırmaya çalıştın mı, çalışmadın mı? Siviller tehdit altındaydı diyorum size. İçeride teröristler vardı. Tamam kardeşim, derdini savcıya anlatırsın. Doğruysa o salar seni. Otur şimdi şuraya, kıpırdama. Siz burada bekleyin hanımefendi. Ben işlemleri başlatayım. Tamam memur bey. Hocam ve kızın tehdit altında. Ne diyorsun sen be? Hemen dediğimi yap. Söyle evden çıkmasınlar. Korumaları arttırın. Çabuk. Efendim? Fuat beni dinle. Bu gece çok garip şeyler oldu. Adamın biri beni kaçırmaya kalktı davetten. Ne? Yine mi? Ne istiyorlar bu adamlar senden? Bilmiyorum. Ne olur evden çıkmayın. Polisler orada mı hala? Buradalar, buradalar. Sen iyi misin? İyiyim, iyiyim. Merak etme. Dediğim gibi evde kalın. Sakın çıkmayın. Leyla'ya da dikkat et, olur mu? Tamam canım, merak etme sen, ben buradayım. Yalnız beni haberdar et lütfen. Tamam. Tamam ederim. İyi akşamlar beyler. Buyur kardeşim. Ben bir adres soracaktım ama şuradan ileriye doğru. Dayı gözünü seveyim, bassana ya. Gidiyoruz ya kardeşim. Dayı, acaba ben mi kullansam ha? Yok hayır veremem. Zaten taksi de benim değil. Dayı o zaman bas şu gaza biraz ya. Hadi gözünü seveyim ya. Dayı, yemin ediyorum tansiyonum çıktı. Allah'ını seversen hızlı sür. Kimsiniz? İyi akşamlar beyefendi. Emniyetten geliyorum. Baba kim o? Korkma kızım, polis. Kimsin sen? Baba ne oluyor? Korkma kızım, tamam. Sesini çıkarırsan ikinizi de öldürürüm. Telefonu al. Sakın kızıma zarar verme. Konu neyse benimle paylaş. Karnı ara. Komiserim, arkadaş hakikaten askermiş. Ankara'dan aradılar. Tamam ama savcıya ifade vermeden seni serbest bırakamam. Belki de suçlusun. Nereden bileceğim? Başkomiserim bakın. Çok iyi bir manzara değil. Farkındayım. Yerden göğe kadar haklısınız. Ama hanımefendiyi kaçırmak zorunda kaldım. Ortada bir tehdit vardı. Tamam delikanlı da benim de yapabileceğim başka bir şey yok. Biraz daha bekle, olaylar bir netleşsin.
Ya bari şu kelepçeyi çıkarın. Türk subayıyım ben. Alo. Aydan. Şimdi sakince beni dinle. Bana bak, beni iyi dinle. Birazdan sana söyleyeceğim adrese geleceksin. Eğer oradakilere bir şey belli edersen... bu ikisinin kafasını kesip paketler sana yollarım. Anladın mı? Evet, evet. Güzel. Şimdi bir bahane bulup çık oradan. Tamam. Telefonu kapatma. Dediğim gibi... eğer oradakilere bir şey belli edersen... paketi yollarım. Anladım, anladım. Geleceğin adresi sana mesaj atacağım. Anladın? Tamam Fuat'cığım. Tamam. Hiç merak etme. Tamam. Ben bir tuvalete gidebilir miyim? Tabii, buyurun. Teşekkür ederim. İnşallah kocamla kızıma bir şey olmaz. Adamlar gelmiş. Dayı dur. Dayı. Çık. Çık. Bak biz askeriz, tamam mı? Bu bir güvenlik meselesi. Al şunu, taksini getireceğiz biz sana. Hadi dayı git. Dayı git buradan. Hadi kaçırmayalım adamları, hadi. Sür. Gidiyor. Ne? Kadın gidiyor. Ya nereye gider? Daha ifadesini almadık. Gidiyor işte, kadın diyorum, gidiyor. Git bak şuna. Büyük ihtimal kızını kaçırmış olabilirler. Sen nereden biliyorsun kardeşim? Kadına telefon geldi. Bakın, bu kadın teröristlerin hedefinde. Bu kadın çok büyük biyolojik silah uzmanı. Teröristlerin eline geçmemesi lazım. Ya kardeşim sen kafanı bir yere mi çarptın ya? Kadın gerçekten gitmiş komiserim. Ne demek gitmiş ya? Sen burada kal. Gel benimle. Sen otur bakayım şuraya. Az sonra yapacaklarım şahsına değil, kusura bakma, olur mu? Özür dilerim. Kusura bakma. Ne yapıyorsun? Dur kaçma! Tamam canım. 10 dakika kadar geleceğim. Usta, sen de kusura bakma. Birader ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Geri getireceğim, sus! Birader dur! Kaçma! Dur lan! Alo. Komutanım, çıktınız mı? Hayır, kaçtım. Ne? Kadının ailesine zarar verecekler. Tamam, merak etmeyin. Biz takipteyiz zaten. Henüz bir girişim yapmadık. Süper. Neredesiniz? Neredeyiz biz? Ben biliyorum aga, burası Kozyatağı.
Kozeta köprünün diğer tarafında lan. Ne bileyim aga, her yer birbirine benziyor işte ya. Şu an Hacı Osman'dan doğru yukarı çıkıyoruz. Tamam, bu numarayı konum atın, yakalayacağım sizi yolda. Tamamdır. Hazır mıyız? Hazırız komutanım. Siviller de... Hadi çıkalım o zaman. Komutanım. Nereye böyle? Sizi almaya geliyorduk komutanım. Kurtulmuşsunuz komutanım. Sen ne sandın ki var? Peki herifler ne oldu? Vallahi en son bıraktığımda palamut gibi yan yana yatıyorlardı. Komutanım. Çok korktuk başınıza bir şey geldi diye. Erdem Yarbay'a haber verelim hemen. Ne oldu şimdi ya? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Beyler. Merhaba komutanım. Bayağı hareketli gece oldu ya. Sorma, ne demezsin. Şimdi biz bunlarla dans ederiz de kız var, Aydan var, ne olacak? Aydan'ı kesinlikle götürmelerine izin veremeyiz. Bana vereceğiniz bir silah var mı? Buyurun komutanım. Sen ne yapacaksın oğlum? Bende 2 tane daha var. Eyvallah. Oğlum RPG'yi nereye koydun? Birader onu ceketin içi almıyor ya, koyamadım. Şöyle geç. Bırak! Anne ne oluyor? Aydan ne oluyor? Bırakın lan! Bırakın! Karabatak. Bakın, kızımı ve kocamı bırakın. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Dediğiniz her yere geleceğim. Ama yeter ki onları bırakın. Ama onlar bizim sigortamız. Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz benden? Minibüse bin. Daha konuşacak çok zamanımız var. Bari kızımı bırakın. Onu bırakmadan bilmem. Arabaya bin. Kızımı bırakırsan binerim. Arabaya bin! Bırakın annemi! Bırakın diyorum! Sus lan! Bırak beni! Bırak! Arabaya! Bırak!
kaç. İyi misin? Annemi götürdüler. Tamam, kurtaracağız annen, söz. Kızın elini çözün. Yavuz İstanbul'a görevdeydi ya. Başı belaya girmiş. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Polisler almış. Merak etmeyin siz, ben hallederim. Gerekirse atlar giderim İstanbul'a. Alo. Komutanım benim. Yavuz. Senin tutuklandığını söylemişlerdi. İşler karıştı komutanım. Aydan'ı kaçırdılar. Polis benim peşimde. Tamam, sıkma canını. Şimdi Yasin yanımda. O çözecek. Ben iş çözene kadar ortalarda gözükmesin. Ama bir yere de ayrılmasın. Yavuz. Bak Yasin diyor ki... Ben işi çözene kadar ortalıklarda gezinmesin diyor. Bu gece orada kal. Ya, savcıyla falan işi tatlıya bağlamak gerekebilir. Tamam, hallederiz. Bizimkileri gönderiyorum. Tamam, hepsi gelsinler. Tamam. Komutanım, Aydan konusunu ne yapacağız? Kritik. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Elimizden geleni yapacağız. Ama önce seni bir kurtaralım da. Tamam, haberleşiriz. Beyler. Siz toparlanıp dönüyorsunuz, ben buradayım. Emredersiniz. Komutanım. Siz partide niye öyle şeyler yaptınız? Çolak bana ulaştı. Hepsi onun direktifiydi. Hatta masum bir garsonu da öldürdü. Ulan ne vicdansız adam ya. Bak onu elime bir geçireyim. Koparacağım onun kafasını. Şimdi oldu. Siz o yüzden Bahar Hanım'ı öptünüz komutanım. Ne öpmesi lan, ne diyorsun? Yok komutanım. Vallahi öptünüz. Dans mans. Hatta Bahar da bayağı şaşkındı yani. Kim bilir ne anladı. Eyvah eyvah. Komutanım, durumu nasıl toparlayacaksınız? Çok sıkıntılı bir durum. Ne yapacağım? Gideceğim, anlatacağım. Yapacak başka bir şey var mı? Yani. Yok gibi. Karabatak, bana Bahar'ın adresini bulabilir misin? Hemen komutanım. İyi misin? Hoş geldin. Ne oldu sana? Uzun hikaye. Tişörtün çok güzelmiş. Sağ ol. Bu arada yorgun görünüyorsun. Kahve içer misin? Olur. Şekersiz, sütsüz. Teşekkür ederim. İyi olduğuna emin misin? İyiyim. Ha, benim bu gece burada kalmam lazım. Sebep? Merak etme, kanepede yatacağım. Ha, neyse ki senin gözün o kadar da basit bir kız değilmişim. Oh, içim rahatladı. Saçmalama Bahar. O ne demek? Bilmem. Sen söyle. Bizim bu gece hakkında konuşmamız lazım. İstiyorsan hiç yaşanmamış gibi davranabilirsin. Yaşandı ama. Ne oldu? Pişman mısın? Rahatsızım. Yoksa istemeden mi oldu?
Evet. Adamın evi burada bir yerlerde ama nerede? Bence burası gibi. Adamı bulup taksisini vermemiz lazım. Fethi, şuraya baksana sen bir. Oo yanamoy. O otobüste 10 saat yol çekilir mi şimdi ya? Ne yapalım oğlum? Uçakta yer yoktu. Otobüs iyidir ya. Otobüs candır. Ha, candır. Kesin candır. Hangi daire ya? Ha? En büyük asker bizim asker. En büyük asker, asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Çolak zorladı. Çolak zorladı. Bu bizim bildiğimiz cani Çolak. Hı hı. Adamın işi gücü yok, çöp çatandan mı başladı? Hayır, bana pislik olsun diye yaptı. Benimle öpüşmek senin için pislik, öyle mi? Yavuz, benle öpüştükten sonra gidip kustun mu yoksa? Bahar, saçmalama ya. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Ha! Bak, ben şimdi anladım. Ne biliyor musun? Beni öptükten sonra şunu düşündün. Bu kız zaten bana havayı yaktı. Ben zaten çok karizmatiyim. Ben zaten çok yakışıklıyım. Belimde silahım da var. Bu kız bana aşık oldu zaten, ha? Bahar. Ne? Ne Bahar, Bahar, Bahar ne? Düşündün mü, düşünmedin mi? Doğru söyle. Yanlış anlayabileceğini düşündüm, evet. Yanlış anladım zaten. Nereden tutsam elimde kalıyor. Biliyorum, farkındayım. Konuşacak bir şey yok o zaman. Benim de kabahatim yok. Birincisi, beni bu kadar basit biri zannetmen çok iğrenç. İkincisi, çok kötü öpüşüyorsun. Tamam, ben bir şey söylemiyorum artık. Kadınların kalbini kırmakta çok iyisin Sarı Komutan. Biliyorum. Üzgünüm. Pislik. Hayvan. Domuz. Üstünde başına yatıp kanepemi pisletme. Kadınlar. Duyuyorum. En büyük asker bizim asker. En büyük
Oğlum, yavrum. Oğlum, yavrum. Hakkını helal et anacığım. Gidip de dönmem lazım. Allah korusun. Bakarsın şehit oluruz. Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun aslanım sen? Belki şehit oluruz dedim. Öyle bir şey yok. Kaç yaşındasın sen? 20 yaşında abisi. Koçum. Sen bu ülkenin geleceğisin. Sen bizlerin geleceğisin. Şehit olmak yok. Şehit olacak birileri varsa onlar bizleriz. Asker misiniz abi? Sen yaşayacaksın aslanım. Biz o dağlarda, bayırda o şerefsizlerle niye çarpışıyoruz? Sen hain pusularda şehit ol diye mi? Üzme oğlum ananı. Döneceğim de. Hem anan daha sana kız alacak. Sen torun vereceksin ananın kucağına. Ölmek neymiş ya? Yakışır mıydı mı yaşındaki adamı ölmek? Yok aslanım yok. Vermem seni o hainleri aslanım benim. Gel buraya gel. Anacığım sen merak etme. Oğlun sağ salim gidip gelecek. Sen üzme kendini tamam. Tamam evladım, tamam. Çal baba çal. Deli lan bu. Adamın telefonunu bende kaldı. Alo. Yavuz. Yasin ben. Ha söyle Yasin. Tamam ben hallettim meseleyi. Ama savcı bey yine de bir ifade almak istiyor. Gelebilir misin buraya? Gelirim tamam. Eyvallah. Hadi bekliyorlar. Ben sabah ilk uçakla Karabayır'a gidiyorum. İnşallah orada görüşmeyiz. Bu da deli çıktı. Nedir durum? 4 tanesini çıkardık ama daha bir sürü hasta var içeride. Çıkarılan tüplere dikkat edelim. Terörle mücadele gelip alacak. Tamam, anlaşıldı. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne durumdayız? Müdahaleye devam ediyoruz. Tamam biz bekliyoruz. Diğer arkadaşlar da gelecek zaten. Tamam, teşekkürler. Nur abla. Nereye? Gel. Bana doğru gel. Ay çok sağ olun. Siz de bize yardımcı oluyorsunuz. Ne demek? Lafı mı olur Bahar'cığım? Baksana şu perişanlığa. Çok kötü durumdalar. Umarım yardımımız dokunur.